Nasze chopcy we Krakowie. Antek i Francek, dwa festelne kamraty, prziklechtali sie kejsik aże do Krakowa, bo ôn im ftoś pedzioł, co tam idzie mocka ufechtować kole Wawelu. Wysztiglowali sie, jak ino porodzili nojlepsi, i po jakisich 4 godzinach nabetlowali tela, co sie mōgli lajstnōńć jakisik ôbiŏd we dobrym szynku. Razinku sie im trefiła knajpa u Hawelki, wleźli rajn i ôbsztalowali sie ôbiŏd. Podwiel jeszcze na te ôbsztalowane jodło czekali, Antek uwidzioł tako gryfno karafecka na stole, a driny cosik farbistego, możno gorzołecka po jakisich skorzejszych klijyntach. Kej ino żodyn niy gawcuł, a Francek kukoł za jednōm takōm gryfnōm dziołchōm, Antek łaps za ta flaszka i zrobiōł pociōng festelny, srogi szluk. A iże to bōł ôcet, ôcet winny, czego sie niy bōł spodzioł, to ci mu cołki pysk wykrzywiło, a płacki pociekli mu po fresie. Francek, kej go takim uwidzioł, pytoł sie ôpatrnie: „Antku, Antku, a co sie stało? Czamu ślimtosz?” „Ano, dziś, Francek, spōmnioł mi sie kamrat, ze kerym joch bōł na wojnie i tak ci go zaszasła granata i bez tōż tyż beca.” Za jakosik chwilka, kej to terozki Antek gawcuł sie kaj indzij, Francek fasnōł ta samo karafecka, feselnie ś nij pociōng i jak przodzi Antek zadłowiōł sie, a ślepia zaszli mu płaczkami. „A ty już zaś po pierōnie ślimtosz?” pytoł sie terozki Antek. „Ano, ano, jo terozki pierōnie beca skuli tego, iże to ciebie w tyn czas razinku ta granata niy praskła.” Ojgyn z Pniokōw.